bai tongnai, chini match jebabe chwngno tini oro belai kheno excitement game, belai kheno chwngno oro naithothok khe phunukha, abono chwng tini pogwi thangnai kok ya. Bwskang salo tei waisa thwnglaionai, next year o, o booth groups rok bo haino wngnai, tai 26 jara taklai participate khainai, borok bo bwkhao belai kheno jit nangwi thangna. Taklai paiya phano 2023 chwngbo nai nai hwnwi nai thangnai rokbo tongo. Borokno bo chwng belai kheno hambai. Borokbo bwskango kaham kheno khela khlainai. Boni bisingwi agami dino chini bororok khela dula teibo advance mangnai. All events o ma thangnai. Kebo football o, kebo cricket o, kebo nini athletics, in various event o chini borok khela dula o chwng bwskango aguma thangnai. Norok saimano tabuk North East ni bisingo Manipur o onek khela dula o advance wng thangkha. Aboni bagwi nai chwng bo haino kuno ongsai komya. Chini bororok bo haino scope ma hwnkhe chwngbo onek khela dula o bumung khlai manai. Chwng world o chini borokno chwng phunugwi manai. Norok nukha na, ei je Somdev, bo kaisa tennis nai kwrwng, Somdev Debbarma. Abo haino chini bisingo onek Molsom, onek Riyang, onek Kaipeng, Molsom Debbarma. Agami dino world o bumung tubunai, chwng boni bagwi encourage ma khainai. Boni bagwi chwng ma tongnai khajani takhurok. Chwng kebono ongsai komya. Aboni bagwi tini mo program o phai manjagwi ang belai kheno thankful, especially je organizer committee rok ano honorably invite khlaikha, puila simi phaimaya phano ani soul, ani bwkhani je atta soul, norok baksa sob somoi tongo, puila simi bo tongo, tini bo tongnai, agami dini bo tongnai. Oro chini rai, chini borom gwnang rai saka, chwng jehetu society ni development ni bagwi samung khainai rok, agami dino mo playground o teibo naithok khe swnamnani, mini stadium khainani mo proposal rwkha. Aboni bagwi God, chini God jodi grace khlaikha hwnkhe, Kaitor chwngno grace khlaikha hwnkhe, yes, one day we'll see this stadium as mini stadium, one of the important playground, one of the important playground of this area. Abo chini commitment, we'll try our level best to build up a meaningful playground. Abo chwng kaisa phunuknai. Aboni bai khajani takhurok, kha ta baidi, chini player rok bai chwng sob somoi tongnai, chwng cooperation bisingtwi ma tongnai, khela dula ni teibo promote khainani bagwi nai, chwng teibo ma chaitok rwknai. Aswk sawino, tini ni mo jora ni kok sa muthaka, jotono khulumbaikha, jotono hambai.